sama-sama itu diprotes oleh dosennya. Ada caranya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai semuanya, selamat bergabung di channel Arif DP. Oke, di video kali ini saya akan kembali memberikan kepada kalian 5 penampakan hantu paling mengerikan bagian ke-10. Kebanyakan dari kita pasti tahu bahwa makhluk halus itu bertempat di suatu tempat yang sunyi, yang kotor ataupun yang sudah lama terbengkalai. Nah, di video kali ini memperlihatkan bahwa ada seorang bapak-bapak yang sekiranya sedang membuat story WA dan mengatakan bahwa ayo guys, kita datang ke Kampung Lawas di Kelurahan Metese, Boja. Saat si bapak-bapak ini membuat story WA, itu terlihat seperti biasa saja. Tapi nih ya, kalau diperhatikan lebih baik lagi, kalian pasti akan melihat penampakannya. Coba kalian perhatikan. Nah, jadi menurut kalian bagaimana nih? Kalau menurut pandangan saya itu antara dua. Antara itu benar-benar real hantu atau itu adalah halo yang tidak disengaja. Karena di tempat-tempat seperti itu biasanya dipajang sebuah patung, dan kemungkinan besar itu adalah patung yang dipajang. Kita mungkin sering mendapatkan sebuah video penampakan yang sekiranya di tempat-tempat yang sepi, seperti jalan yang sunyi dan dikelilingi oleh hutan. Itu banyak sekali. Nah, seperti di video yang satu ini nih, ada seorang pengendara yang sekiranya sedang berjalan di jalan yang sunyi dan dikelilingi oleh hutan. Nah, si pria ini sempat berhenti sejenak karena dia notice melihat ada sesuatu yang menyeberang jalan. Dan yang menyeberang jalan ini adalah sosoknya putih tinggi dan sedikit transparan. Coba kalian perhatikan. Nah, menurut kalian bagaimana? Apakah ini benar-benar penampakan yang real atau ini hanya sekedar editan? Di Indonesia biasanya bayi itu tidak bisa jauh dari orang tuanya.
kalau malam. Nah, lain halnya dengan yang ada di luar negeri, contohnya seperti di Amerika. Di sana biasanya orang tua itu tidur sendiri dan anaknya juga tidur sendiri, dan dibuatkan tempat tidur yang seperti keranjang. Nah, pada video ini memperlihatkan bahwa ada rekaman CCTV yang memperlihatkan seorang anak bayi yang sedang tidur terlelap, dan tiba-tiba ada sesosok seperti perempuan tua yang sedang mengintip bayi ini dari celah-celah tempat tidurnya. Coba kalian perhatikan. Nah, bagaimana menurut kalian? Apakah penampakan ini benar-benar real atau ini hanya sekedar halu? Karena biasanya nih orang tua itu biasanya setiap jam mengecek anaknya yang sedang tidur. Ada beberapa cara untuk melihat penampakan. Salah satunya adalah media cermin. Nah, dari cermin ini kita bisa mendapatkan sebuah penampakan yang menyeramkan. Nah, seperti di video kali ini, ada seorang perempuan yang sekiranya sedang merekam dirinya dan bermain dengan sebuah cermin. Nah, tapi nih ya, dari cermin ini pantulan wajahnya itu agak sedikit berbeda. Karena dalam rekaman ini dia tersenyum memperlihatkan giginya seperti beginilah. Nah, tapi di dalam pantulan cermin itu si wanita ini tidak senyum dan tidak menampakkan giginya. Nah, ini nih yang paling membingungkan. Coba kalian perhatikan. Di dalam video ini itu mempunyai dua kemungkinan. Kemungkinan yang pertama adalah ini memang benar-benar real. Dan kemungkinan kedua ini adalah sebuah editan. Tapi nih ya, yang membingungkan adalah kalau ini adalah sebuah editan, wah, yang edit nih pasti jago. Karena dari editan ini itu terlihat sangat rapi dan terlihat sangat real. Kita pasti banyak mendengar tentang cerita-cerita misteri yang berada di kampus. Entah itu dari mahasiswanya ataupun dari penjaga kampus itu sendiri. Nah, tapi lain halnya dengan video yang satu ini nih. Di dalam video ini memperlihatkan bahwa ada sebuah kegiatan yang terlaksana di kampus tersebut. Nah, kegiatan ini itu dihadiri oleh narasumber dan para peserta. Nah,
Dan di acara ini juga itu biasanya terlaksana yang namanya sesi tanya jawab. Pada saat sesi tanya jawab ini ada seorang peserta yang menanyakan tentang pertanyaan-pertanyaan yang diajukan oleh peserta ini untuk narasumbernya. Nah, pada saat si narasumber ini ingin menjawab pertanyaan peserta ini, tiba-tiba ada suara yang sangat misterius yang terdengar sangat jelas. Dan suara ini pertamanya berkata, "Hai." Nah, pada saat si narasumber ini ingin menjawab pertanyaannya lagi, suara ini pun terdengar lebih jelas lagi, yang terdengar seperti sedang bernyanyi. Kurang lebih suaranya seperti "Hai hai caranya." Wow, serem gak tuh? Coba kalian perhatikan. Ketika itu saya sedang sendirian di luar. Cek. Nah, ketika itu saya sedang sendirian di ruangan dan tiba-tiba ada seorang wanita cantik menghampiri saya. Nah, kemudian dia bercerita ya tentang rekan saya, Bang Samad itu sekarang menjadi ketua KPK. Bang Samad itu diprotes oleh dosennya. Ada caranya. Tenang. Aja Bang, baik ya. Nah, bagaimana menurut kalian? Apakah kalian pernah mengalami hal tersebut ataupun kalian yang berada di dalam video tersebut? Terima kasih buat kalian yang sudah bergabung di channel ini. Jangan lupa di like, comment, and di subscribe. Dan jangan lupa juga untuk di share ke teman-teman kalian agar akan ada lebih banyak lagi penampakan-penampakan yang menyeramkan. Akhir kata dari saya, sampai berjumpa di video selanjutnya.